Uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua ni ameneretie bunene abunge ba kaunti ya Meru. Gachagua augite abunge ba ni ugua untu bethiritwe bakiorotera njara na kinya kubata inya ya guciaririria. Gachagua netite na mbere na kuuga bagakaria mugambithania munene Martha Koome, akimuuria atikamakue kinya anini. Gachagua, uria ukwaragia ari kanisene imwe gicigone kia Imenti North, netite na mbere na kuuga bagatigira kirimara gitigwaukanua na nkuruki bakaeja na mwerekera ntukune itikuraja. Mutugi Kare na riboti iji. Muthenya jwa narua uria wari DP Rigathi Gachagua na ikinyitie kanisene ya PCEA Miruto, mutongeria uria ukwimbiritwe ni atongeria kuuma ome ya kaunti ya Meru, o baria batwire bamugwete mbaru, na aja kathetune ka Meru, Gachagua ationete kinya mutongeria umwe wa kumwimbiria. Aria wakiaria na njuri yawe, ni bonenie wiru bwao bwa kwithira kirima ikigwatanira, na bagiciitia na mugambo jumwe batikwenda kwathuranwa. Kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema, kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunajua tukigawanyika tumekwisha. Serikali ilipoingia, tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane. We will continue fighting, lakini maneno ya kutugawanya, hiyo hatutakubaliana na. Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura. Na mtu wa kuletea mgawanyiko kama sisi, kama familia moja ya mlima, huyo atakuwa adui. You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us. Kingi Gachagua norotete abunge ba Meru, aria bagwetete ta abunge agua, akiuga ni benderetwe agua ni thirikari ya Rais William Ruto, na nikio augite imwe ya mirandi ya Meru nithirite igikwama. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma, magekira mutingo gatagati ka maguru. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama. Kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo, hapo mbele tunapangapanga maneno, na nitaongea hivi karibuni. Bwa kwongera, Gachagua ariuga kuri na njama ithithitue ya gutigira CJ Martha Koome akwingatwa obisine, akiuga thaa iji CJ Martha Koome agutunywa ukaria bwawe, ni uguo ethirite akienderua. Gachagua akiuria CJ Koome agetikiria kubugura. Na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Sema ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. Muthiene, Gachagua ariuga bo bakweberia CJ Martha Koome obisine, ni bakumenya barenda kuthithia uria bathithirie AG Japheth Koome, na uria wari waziri wa urimi Mithika Linturi. Gachagua akiuga waziri Linturi acenchane na uria ari waziri wa ruuji Eric Muga, na akiuga waziri uju wa ruuji gutiwe wamwiji na kinya ati na maju, akiona toka ati na kathari ga gukubiria Meru. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa, panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police, Japheth Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii. Mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa. Kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wa Meru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. Kuma kanisene ya PCEA Meru gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.